click, we back inna di building again. Mi got mi star. So, bro, we deh, yuh know. G-Star, yeah, yuh can see. Hours a night now, mi a drink a one Magnum, bun a spliff, and all a chill. Yuh see mi a seh, as mi seh, a Real Talk TV, and we deh yah, we nuh like talk di things dem weh go so. We nuh like talk di things dem weh nuh go so. That's what I talk about in foreign with Caribbean people. Dem go through some rough time inna foreign with immigration matters. And a lot of things mi have to say about Jamaican people and Caribbean people. Whereas we say about immigration matters and stuff like that. Yeah. But first of all, we gonna talk about Jamaican people in foreign first before we reach there. Yeah. Jamaican people go through the hardest times in foreign. Jamaican don't like Jamaican in foreign. Yeah. Dem fight against Jamaican people. Yeah. Jamaican people fight against Jamaican people in foreign. Yeah. Yeah. They love everybody else more than themselves. So Jamaicans fight against each other because of, what's the main reason why Jamaicans fight against each other? Proving point. And a really fight against. Try fi proving a point. Yeah. Yeah, proving some things where some of them is not. Yuh see mi a seh? So everybody, dem a try fi prove something against each other. Yeah. So dem go through hard times in foreign because Jamaican a prove against Jamaican. Foreigners a prove against Jamaican. What do they normally prove about? Everything. Like? Garments, dressing, flossing, badness. So is it proving or bad mind or just showing off? What is it, just showing off? Some of it is, what I said now, not really showing off. I see you boasting, yuh know. I see you boasting, showing off still, yuh know. Yeah. But Jamaican people, yuh know, dem full of themselves. And very hype. I don't know if it's the sunshine. Yeah. I'm a Jamaican, don't forget, yuh know. Yeah. Yuh see? But a lot of things about Jamaican. As we say, out of many one people, Jamaican people different from everybody else. Yuh see mi a seh? And dem fight against themselves and other people a fight against dem. Yeah. See? And now touch a part of Jamaican. Dem go through hard times with dem wedding, weh dem married with a woman or with a man. Hard times. Lucky the one who get through easily. The immigration matters, hard task. Because yuh have Jamaicans, we come here, some people come through, and from dem come here, I know some people never get dem papers, and they are 20 odd years. Some people they are 50 odd, 30 odd years and don't even get no papers. Yuh see mi a seh? That immigration matters. Paper sound. It's, yes, my brother. It's so much. Jamaican brother deh inna him gown. Put it on him. Yuh burn it off a while ago. Jamaican brother inna him gown deh. Yuh see mi? I see the immigration thing now, mi a tell yuh about it. About Jamaican brother, not go. Nah, Jamaican mi a talk about, brother. With the immigration something now. That go in video, man. Eh? Hear mi a seh, brother. Dem go through hard task with the immigration. Right now, some people, immigration take the piss out of Jamaican people. See? More time a pay immigration, a pay a solicitor fi get dem papers, and dem pay, right now some people pay all some money weh dem coulda build dem house and go back home. Long time from dem deh here. Solicitor eat out dem money. Dem pay solicitor, everything dem send off, every papers dem send off, solicitor a collect. All now dem cyaan get no papers. Everything dem haffi pay for a Home Office. Every single thing. Jamaican haffi pay the dearest fare fi go back home. Yeah. Yuh have Caribbean places. Yuh have Africa, weh far than Jamaica. Dem haffi pay di dearest fare fi go back a Jamaica. Yuh see mi a seh? Pon di plane. Cut off dat. Mi nuh see dat. Yeah, dat wrong nuh fuck. Dat wrong. Nah, man, dat nuh sound good. Yeah, man, cut dat, cut dat. Africa nuh far, Africa deh right down a England. Yo, dat wrong, man. No, cut off dat. People a Australia a pay cheaper flight. Australia, mi a seh. I seh mi go Australia, mi a tell yuh bout, go Australia more. A lesser fare and a far place. But Jamaica haffi pay whole heap a money fi take plane fi go back home, fi go see dem people. See, Jamaican kill Jamaican is in foreign. So dat Jamaican is in foreign. See, real talk, mi a tell yuh bout Jamaican people dem. See, but a di most loving people dem yuh can find inna Jamaica when yuh loving. See? But inna foreign, it's like puss and dog, mi nah lie, a real ting. Yuh see, we come together as Jamaican, we move anywhere. Everybody woulda afraid of us. 'Cause everybody will love we, 'cause we got the style and the fashion. We have everything weh di world woulda like fi have. Dat vibe deh, a Jamaican people have it. But then that, when we keep our party, other people come mash up our party. Yuh see, anywhere Jamaican go, yuh done know seh di ting up. Style and fashion a Jamaican. But mi nuh know why a foreign nuh like each other, bredda. Real talk. We keep fighting against each other, yeah? We see dat. See, di other Caribbean people dem, dem more close together more than Jamaicans in foreign. See, so mi haffi tell yuh bout Jamaica. There's so much time mi talk about Jamaica. There's so much time mi call Jamaica name. Jamaica. When yuh look pon Jamaica product, dem a sell inna foreign. And it nuh come from Jamaica. So that's why people haffi love weh dem come from. Jamaican people, love weh unu come from. Rate unu self. Stop fight against unu self. Dat mi a tell unu. And a real talk mi a tell yuh bout. Yuh see mi a seh a Real Talk TV now, mi a seh a ting, yuh know, bredda. Hear wah? As mi a talk bout solicitors, yuh have some people dat right now nuh get no papers. From dem come here, dem a spend bare money pon solicitor. Dem money get good. Yuh nuh know. Talk about. Yuh have people come here from inna di 70s, inna di Windrush time, inna di 80s and come here, and all now, no papers some a dem nuh get, and dem get sent back. And a dat's why some people dem really realize seh England is not for dem. Yeah, nuff a di man dem, because when di whole a di man dem and whole a di people dem weh come here from Jamaica don't like di younger set, and like di younger set don't like di older set. See, so when di younger set dem come here, yuh hear di older set dem seh, "Who these yardies coming here to mash up England?" Yeah? See? And di older set dem weh used to deh here, like di man dem, dem used to pick di white woman dem and send dem out, pick dem. See? And a real talk mi a tell yuh, yuh know, bredda, and a nuh joke ting, yuh know. Yeah. See? Yeah. But mi a go tell yuh some serious ting now. A serious something dis mi a go tell yuh bout. As mi a tell yuh bout.